Sisla, Sisla Mbula ye a moyi. Ok. Sonko Gambia, niŋ ali maŋ bula, m be bo la live le de. Sonko Gambia, ali m bula, ali ka baroo too fo, i ye a moyi. Manjaŋ musoo. Manjaŋ musoo, i ko muŋ? Barrow maŋ ke n na brother ti de. Salaam, salaam, salaam. Ŋa moolu bee kontoŋ, ali be ɲaadii? Sisla na hata ami niŋ Sonko Gambia niŋ Awa Dabo. Manjaŋ musoo, ali na hata ami. I ye a je le, janniŋ n ka live start, I should write code this, I don't own the copyrights of the music playing here. Bari, I don't know. N maŋ lafi ŋa live ke, n na live jindi, you know. Ali n so 1 second la. Let me fix that. Duka de ndahandi Sisla, i buka ataaya miŋ. Bari i ka miŋ taa ite ye wo loŋ ne. Ite lem First Lady la brother ti. Saayiŋ wolu too mu fenkoo le ti ko. Hee, wolu too mu fenkoo le ti, too foobali. Too foobali kaari wolu. N na brother Sehu Sedi Lee ka miŋ fo, m be wo le fo la Gaali, too foobali kaari wolu. Bari niŋ i ye too fo, i ka i kumandi question la le, i ye i arrest. Woy. Woto ali moolu la public office olu seyindi ko. N ko a ye woto ali moolu la public office olu seyindi ko, niŋ ali ko moolu te ali too fo la. Yep. It's been a long, long, long time. My audience, due to n na busy schedule and this new business, decoration, wo ka n na time wo taa baake le. Because it consumes a lot of time. You have to talk to customers. I ɲanta taa la le place o ɲiŋ. I be decoration o ke la daamiŋ, i ye taa i ye jee je before you could say anything, then from there. N ko kana cannabis safee n na, kana cannabis niŋ weed safee n na fenkoo to de. Cannabis or whatever. Kana a safee n na. Bari nte bataata Sisla bulu. Ali te Sisla la telefonoo muta la a bulu. A ye bo n na live. I'm trying to fix something, but then niŋ n maŋ a fix noo, that's it. N maŋ a fix noo because it's taking my time. Janniŋ n ka naa live la, n ɲanta wo fix la. But then it's fine. Niŋ a jindi fanaŋ, it's fine. M be moo bee kontoŋ na, ali teerimaa lem Ndey Fatima Jammeh. Ŋa moo bee kontoŋ, moo woo moo be Dawda ŋa i kontoŋ, Gambia diaspora ŋa ali bee kontoŋ. Ali ko Sisla, Sisla beŋ, Sisla beŋ, Sisla muŋ ne mu? Ajaratu Aminata Ba, the new Ajaratu on the block. M fele, Musa Ba maa fele. N ko a ye the new Ajaratu on the block. Ala meŋ ntolu fanaŋ bee sawu m bee taa Maka. Ŋa taa hijoo la. A fo Musa ye ko a baamaa be live, a ye naa n juubee, I miss my baby. Ŋa i bee le miss de, m maŋ lafi Muhammad niŋ Jalika niŋ doolu ye jealous. Ŋa moo bee kontoŋ, m be a fo la ali ye ko faamoo keta, bari a maŋ ke feŋ ti, m busy ta le doroŋ. M busy ta le doroŋ, m busy ta le doroŋ, that's it. And moo be Gambia loŋ ne, niŋ samaa naata bituŋ, kuwolu be siyaariŋ, you know, workshop wolu be jana, you have to manage your business, you have to take care of some other things. A ka koleyaa le puru ka naa live, but I wish I could come live every day because moolu le ka i la haajoolu bula, ka n call, ka n jiibee, ka n text, both Messenger and WhatsApp. Ko i faamata n je la le, and i maŋ a loŋ muŋ ne keta. N ko i ye feŋ maŋ ke, I just have a new business to nurture and a lot of things are going around. N ɲanta minnu take care la, that's all. But I'm fine, I'm fine, I'm fine. Alhamdulillah, bii fanaŋ Ala ye n so jaata kendeyaa la, fo n siita nuŋ jaŋ puru n niŋ ali ye kacaa. So many things le keta Facebook, so many, many things. But then, n te a bee kacaa noo la bii, parce que suruwaalu ka meŋ fo le, du rëy si nag bi xajul si cin bi, n be doolu maa la jaŋ ne, ŋa doolu maa jaŋ, ŋa doolu maa jaŋ. Fanaŋ n be a fo la moolu ye ko, niŋ ŋa feŋ feŋ fo jaŋ a right ta, Ala lem, niŋ ŋa feŋ feŋ fo jaŋ a maŋ right fanaŋ, i si a loŋ ko n na jooyaa naasoo le wo ti, but n buka naa live ka moo niyo kuyandi, aduŋ fanaŋ n buka naa live ka kumoolu fo minnu ye a loŋ ko a be moo niyo toora la. We want to be happy because duniyaa loo sutiyaata le, and heart attacks are so much, saayaa be siyaariŋ. So, n maŋ lafi moo ye pressure soto through n na kumakaŋolu. Bari n be moo bee kontoŋ na, and yeah, n kontaanita le ka sii jaŋ koteke. Sisila Jadama, a fo la First Lady ye ko ate mu First Lady le ti a la kingdom, nte fanaŋ mu First Lady le ti at my kingdom. Yes, so First Lady buka First Lady arrest. Itelu la sister mu de, itelu niŋ a ka ɲoo call de, alitolu le ka ɲoo call, ali kuyaata. Baax na. N be moolu bee kontoŋ na, Basin Sedi, n faŋo doomaa Angleterre, ŋa i kontoŋ baake. I miss you so, so very much. Ŋa n na family miss le out there, to be honest. Ŋa ali miss le baa, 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 baake. Mbokk yi, di leen nuyu rek, di leen gërëm, di leen sant, toogaat fii tey seen xarit Ndeye Fatima Jammeh pour ñu waxtaan issues rek yu bari ñoo passé Facebook. Soo leen gisee nag ma gëj a ñëw Facebook live, du dara, busy rek. Xam nga nag, soo nekkee jarbaati badi bunka nag, mënuloo boole utam xaalis ak waxtaan. Foog nga dem def business before pleasure ba pare. Te ñu bari ñu ngi worry about lu tax ñëwuma live, du dara, ba pare, time nawet, things daf dee xaw a lifin Gambia, xam nga, ñàkk a light bi, sa wifi bi du ñëw on. Sometimes da ngeen ma dee gis ma di ñëw bind ne nawet, sometimes dañ dee off suñ light bi suba ba guddi, sometimes dañ dee off suñ light bi more than 10 hours. Soo ko waxee fii, but people around my area, Willing Kama, mun nañoo attest to that. Sometimes the whole day doo am light. So dafa métti, nawet dafa métti. So pour ñëw live daf dee xaw a difficult, waaye suñ sañoon dañoo ñëw every day live, parce que nag dañ am wàlla si dëkk bi, bokk si dëkk bi, te defuñ fi dara, waxuñ fi dara loo xamante ne ni yàq na dëkk bi. Kon war nañoo mun a génn live, def bem neex, te loolu lañ taamal nit ñi. Maa ngi bëgg la play ay music, waaye xam nga affaire yi copyrights yi nii laay bañ balaa ñoo dem wàccee suma live bi, parce que nag wax dafa métti, nga wax ba pare ñu wàccee sa live dafa métti. Te bëgg naa suma live yi rek ma aj ko, bàyyi ko foofu noonu, su ñeneen ñi ñëwee, ñi nga xam ne amuñ woon time pour seetaan ma live when I was on it, mun nañoo ñëw later on ñu seetaan ko. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñëpp, ku lim juum. Dafa am nit yoo xam ne foog nga gërëm leen, parce que dafa am sàcca yi lu bon luñ defoon suma kër. Sàcca yi dañ ma break and enter. Biñ ma break and enter, ñu jël suma téléphone yi, jël suma iPad yi xale yi, jël suma télévision bi, jël lot of things ak suma bagage yi décoration yi nga xam ne sax musuma leen a use. Waaye mu am nit yoo xamante ne nii, comme nit boo nekkee si tolof tolof rek, si nga xam say nit. Nit soo nekkee si naxar, si ngay gis say nit. Nit soo nekkee si jafe-jafe, si ngay gis say nit. Di gërëm bu baax a baax a baax nit yoo xamante ne nii boo benn tey fexe nañ ba ma am téléphone, amaat téléphone, amaat téléphone. Ma di rafetlu loolu, parce que mënoon na leen see bañ a fekka. Mënoon nañoo wax ne Ndeye mbokkaam yépp a ngi Europe. Ndeye bu ñàkkul dara Gambia, mun naa jëndal boppam téléphone. Waaye it's not loo xamante ne ni danga ko programme o danga am xaalis boo tegee bor ne su ma sàccee sàccee, then ma jël lii def ko lii. Daf dee métti. As a single mother, ñun we going through a lot, waaye we are still standing, parce que nag loolu moo ñu war. Danga war a téye sa njaboot, danga war a góorgóorlu, danga war a liggéey, danga war a am nooy def. Waaye di gërëm nit ñi bu baax a baax. Aysa Njaay Norway, di ko gërëm, suma yaay boppa boobu nga xam ne bi ma sàccee sàccee, daf ko naxarlu, di ko métitlu, métitlu na ko ba taxaw na ma bu baax a baax a baax a baax. Du ñoo bugga sax ma ñëw fii wax, parce que dañ ma ne bu ma fi ñëw wax, waaye dafa am loo xamante ne nii man li ma gëm mooy bu la nit ñu ne, teraanga, teraanga rek moo ko fay. Teraanga, teraanga rek moo ko fay. Fatmata Jomma Kamara, Ŋa i kontoŋ baake. Sirifo Fanne, ŋa i kontoŋ, thank you. Fatima Drame, yeah, you know, that's life. So it is what it is. So we move on, move on. But a dimita le nuŋ nak, yeah, a dimita le nuŋ baa, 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 baake faŋ. A dimita le. Surahata, Surahata de daa bondi ɲiŋ na kuwo to, ɲiŋ ka moolu bee le batandi, ɲiŋ maŋ a tu moo ye ɲiŋ sisi la. So, bi loolu happen, meeti woŋ na torop, meeti woŋ na torop, meeti woŋ na torop, because roughly man, li ma hayma ne loolu laa ñàkk si suma néeg bi fii is more than 200,000. Parce que télévision yi ak items yi dem, they are so expensive. Waaye nag sant Yàlla, biñ defa defutee, maa suma njaboot ji defuñu dara. Te loolu time bi mu happen mooy just after Tobaski. Xam naa dañ gis ne awma watchman, because that time suma watchman bi dafa dem Tobaski ji. Ñu gis ne maa suma ñaari xale yi rek a fi nekk, parce que xam nga ku mag ki nekkul fi. So ñu break in, ñu fekk ñu ngee nelaw, mënoon naa eewu that moment ñu rey ma oo ñu gaañ ma, waaye sant Yàlla ba mu bari, ba nga xamante ne ni dara jotut ñu. Ñoom dañ dugg a jël lii seen wërsëg. Jëluñ suma wërsëg. Ñoom li leen neex leen jël, te duñ fi des. Suñ ma ko delloowuti àddina, dinañ ma ko jox àllaaxira, dañ ma ko dencal rek. Waaye gërëm naa ñu bari ñi nga xamante ne ni dañ ma call, they reach out si Messenger bi, ñi amutoon suma WhatsApp bi. Te ni mu demee woon, suma laptop bi was safe because dama ko denc suma cupboard bi. So bi lii happen rek, dama génne suma laptop bi, ma bind si suma timeline bi ne dama am breaking. So ku ma call nang ma callee Messenger because awma phone. So lots and lots of people reach out. Wallahi, su ma fi tegee list boobu, duma fi jóg. Am na ñoo xam ne musuma waxantee ñoom hi, xawma woon ne sax we are Facebook friends. Waaye they reach out, di ma text, di ma won ne ma ne dama gis li nga binda Facebook, di ma masawu. Loolu ku amul sa jot, ku la bugut du ko def. Di sant ñu bari ñi nga xam ne seen alal dañ ko dugal si man. Seen alal lañ jël di ko yónnee ne man day téyel si lii nga xam naa doo mun a recover nothing, waaye will do something for you. Bugguñ ma wax seen tur si, suma brother si, suma cousin yi, suma am di jaama yi, Aïssa Ndiaye, Fatou Mbenga Mbor, bugguñ ma tudda seen tur, waaye xam nga comme man, am na tur yoo xam ne foog nga wax ko parce que they were there. They were there. Foog nga wax oo seen tur yi. Yaa ngi dégg. Looloo tax ñoom Binet Camara, xale yi reach out, ñoom F, ñoom Ndey Soxna Samba, ñoom suma gaay yu di Rafela, Buga Rafela, they reach out, ñoom Jaara Daabo, kenn desut. Ñi nekk diaspora moom, awma seen fay. Du góor du jigéen, dañ ma yónnee ay xaalis ba man mënuma understand. Téléphone moom liñ ma si yónnee fi mu nekk doy na sek. Téléphone doy na, xale yi am nañ, man am naa. So doy na sek, jërë ngeen jëf. Di wax ñëpp ne kontaan naa. Ñoom Aunty Aïssatou, ñoom ñooñu yëpp ñu ngi, ñi ñu ngi Angleterre, ñi ñu ngi Norway, ñi ñu ngi, am na ñoo xam ne dañ ma ne bu mu sa wax suma tur, parce que tamit xam nga li dee waral loolu some of the times mooy su fekkee ne am nga emergency, nit defal la dara, du bugg a xëj na famille am baak ya yëg ne mu ngi def, parce que dañoo foog ne waa mu ngi ko defal jàmbur yi, waaye xam na mbokkaam yi ñu ngi ñàkkali ñàkkali, te fekk demeewut noonu. Man dama am an emergency situation. Am na ñoo xam ne bëgguñ ma tudda seen tur, ñoom Chérif, ñooñu yëpp a ngi Germany, ñoom Hadi Jaame ñu ngi Germany, dañ bari. Waaye kontaan naa torop si yéen, parce que mënoon na leen see bañ a fekka, waaye taxaw ngeen ma bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Samba Kande, xale yu góor yi dañ ma sot rek di def. Mujjee bi dama war a am pour wax ñeneen ñi ne am naa phone, am naa, it's okay. Xam nga, waaye ñoom giseewuñ ko noonu. Liñ gis rek mooy nan day nekk si jaama. Loolu ku la bugut du ko def. Te ñu ngee gis maa ngee def decoration at the same time, mun nañoo wax ne ndey mu ngi amee xaalisam, mun naa jëndal boppam téléphone, waaye defuñ ko. Xam nga, ñoom naatuma xale yi baax, xale yoo xam ne ñu ngi tukkee kaay, ñoom Muskeba, xale yaa ngi Suisse, ñu ngi Amérique, ñoom Ami Sañang, ñu ngi, liñ def dafa bari. Liñ def dafa bari. Suma xariti christian yi, ñoom Juana, Juliette, Pamendi, xale góor yi, xale jigéen yi, awma seen fay. Ku lim rek juum, ku lim rek juum, waaye kontaan naa si yéen, kontaan naa si yéen. So dama doon dem through loolu, maa ngi try pour recover. Ba pare maa ngi doon dem, parce que soo commencé décoration, nga jënd ay carpet. Kuy def décoration war nga xam ne 12 meters si carpet bu weex tal is more than 50,000 dollars yi. Nga am beneen artificial grass boo xamante ne nii boobu pour backdrop la. Yooyu dañ leen fekk maa ngi leen roll, ñu jël leen. Suma balloon yi nga xam ne carton bu nekk is more than 30,000 balloon. Yooyu suma yaay moo ko jënd Amazon America. Yooyu yëpp lañ enu yóbbu. lots of things. Waaye nag sant Yàlla, comme que nu ma ko waxee rek, yóbbuñ benn bakken, ñu ngi recover bu baax a baax, parce que su ma amutoon téléphone, amaana duma fi mën a toog def live. Waaye kontaan naa bu baax. Angleterre, ñi nekk Angleterre, Germany, Swiss, suma mbokk yi nekk Norway, suma jabar bi, jabari Pa Modou Jammeh di Ania Yasmin Beyoncé, Beyoncé moom dafa baax. Dafa baax, nekk tubaab boo xam ne dafa tuub, di jàng Alxuraan, di def ba mu baax. Suma jeeg bi, waaw, bàyyut ma benn yoon, seetaanut ma benn yoon. Waaw, ñoom ñeneen yaa ngi Amérique, am na ñoo xam ne right now sax ñu ngi ut GP pour ñu indil ma phone. Ma ne leen ne phone yi xanaa dama ko mujjee jaay. Phone yi dama ko mujjee jaay xanaa. So, baadiŋolu, n ka miŋ fo doroŋ, wo lem ko, n faamata online because things have been happening to myself. Suŋolu le breaking ke jaŋ after banna saloo, a breaking o ɲiŋ dimita n na baake. Ko i ye bagaasolu samba, i ye n na telefonolu samba, i ye dindiŋolu la telefonolu niŋ i la iPadolu samba. N na master bedroom doolu miŋ be jee aniŋ the other bedroom televisionolu miŋ be jee, they are 52 inches each, i ye wolu bee samba le. I ye some devices samba le, i ye n na decoration bagaasolu miŋ ye a loŋ ko m maŋ i use foloo, i ye wolu fanaŋ tara rooriŋ ne, i ye sika i ye i samba. Comme ka ɲiŋ lack of security miŋ fo Gambia doroŋ, ntolu bee bulata wo mantooroo le kono. You know, ŋa police report ke le, n taata ŋa n na SIM cardolu bee taa from Africell and QCell, ŋa replacement o joo, and for them to track these phones for me, but still nothing. Bari ŋa Ala tentu baake, because moo niŋ i be niikuyaa kono, wala i be nii tooroo kono, wala i bulata koleyaa kuwolu kono, moolu minnu loota i ye, fo i se i tentu i ye i jayi. Wo le ye n sii jaŋ bii, and some of the issues miŋ ye a loŋ ko i siyaata i be keeriŋ Facebook, m maŋ naa noo jaŋ n niŋ ali ye kacaa, and ŋa ali dalindi nuŋ wo le la. And so many people definitely reach out to me. Ndey, ŋa i la live miss le. Yeah, n ko i ye ko m be jaŋ, bari things have been, kuwolu le jahasita ɲoo kono daal, bari alhamdulillah saayiŋ. So moolu minnu be ko Aisa Njie Norway, moolu minnu be ko Mama Sali Jatta wolu, moolu minnu be ko Auntie Binta Danfa wolu, you know, they reach out, they did something, you know, a tondi moolu i siyaata le, Ami Sanyang wolu America, Hadi wolu be Germany, dindiŋolu be Swiss, they did all they can. N na musoo Ania, tubaaboo lem ɲaa wo ɲaa, bari ŋa a tuubindi le, a be futuwo la, a ye n kanu baake, a ye kuwo bee le ke. You know, dindiŋo la iPad o la, ate le ye a replace. So a lot of things minnu ye a loŋ ko moolu ye i take care le, aniŋ n te sii noo la jaŋ m maŋ a fo. Fatou Menga Mbor fanaŋ be Angleterre. I ye a je i buka lafi moo ye i toolu fo. Bari i ka miŋ fo doroŋ, Jaliba ka miŋ fo, niŋ ɲiŋ ɲaa te joosoo, a be tentu suu le. Moo doolu de, Bob Keita, he did a lot. Bob Keita. Wallahi azim. So niŋ n siita jaŋ, m maŋ moo doolu too fo doroŋ, m be mistake la le. Niŋ suŋolu ye i break, you go through some financial breakdowns. No matter how strong you are, no matter how financial comfortable you are. Sara ko ite maŋ ke financial comfortable, ite be a try kaŋ ne just to put things together, you know? So, i loota n ye le baake faŋ. Baake faŋ, these boys are so nice, nice, nice to me. Minnu ye n samba diina la, n te wo fo la. I ye a loŋ, nte niŋ konoo te kiitii la. So, minnu fanaŋ ye n samba diina la, wolu te baŋ na, itolu te baŋ na. I have lawyer friends minnu ye n fintindi. I have people, United Nations, i be dookuwo la jee, m maŋ lafi faŋ ŋa wo fo because of i te lafi la ŋa wo fo. But n na meerindiŋo be jee le miŋ ye a loŋ ko she did, you know, she did so much. She did so much. Ka tamala book n ye niŋ n na dindiŋolu ye taa jee, 1 month package every Sunday. You know, it's just, i buka boyi fo noo, bari ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi, Alamaa Ala ye ali bee joo, and Alamaa ɲiŋ kana ɲoo la julu joo ɲiŋ na, and niŋ moo be devastating, sometimes you need people around you. Nte ŋa a loŋ ne ko n foota feŋo bee la duniyaa kono, bari ŋa moolu soto le. M maŋ a loŋ m maŋ muŋ ne soto duniyaa kono de, bari hadamadiŋolu ŋa wolu soto le, Ala ye wo le ke. And I'm very much grateful. Dubai faŋ ŋa moolu soto jee Qatar. Ŋa moolu soto Qatar le minnu ye a loŋ ko i ye i la kodoo taa i ye a ke n ɲe naŋ to stand by me. Telefonolu wolu te fo la saayiŋ. Wo kay moom, man is right now. Bii doroŋ doo be GP ɲini kaŋ ne pour ka phone fula dii a la. Ŋa a maanee ɲaa wo ɲaa ko phonolu be n bulu de saayiŋ ko hani. A la ŋaniyoo timmata le. You know, m baamaa wo ye loo miŋ ke n ɲe, aniŋ n faamaa n te wo fo la, because wolu le lafita dimbaayaa la, wolu lafita dimbaayaa la baake le. You know, ŋa camera ke suwo kono jaŋ ne saayiŋ, ŋa camera ke jaŋ ne, m baamaa ye camera kii naŋ ne ŋa a fix. And we have, saayiŋ ŋa watchmanoo miŋ soto faŋ is much more, you know, consistent than wo doo ɲiŋ. You know, because ɲiŋ doo i ye a je le ko a taata saloo la doroŋ, i ye breaking ke. Which was definitely, a maŋ koyi because i se niŋ n na dindiŋolu, i se n haŋ noo le, wo ye kuu ke moolu la. But alhamdulillahi rabbil alamin. Bayo Sonko bee ye a kata le. Bayo Sonko, thank you so very much. And people in the United Democratic Party, i ye reach out miŋ ke, i ye wo ke le. I ɲanta reach out miŋ ke la, i ye wo ke le. They are a lot minnu reach out ta. Definitely, Aida Janko wolu bee, wo ye i la kodoolu sika le i ye samba naŋ jaŋ, Mabo Dabo wolu ye i la kodoolu sika naŋ ne i ye samba ɲanaŋ. I naata fo suwo kono, i naata n jiibee, i naata kotenke i kodoolu samba ɲanaŋ. You know, it's too much. N ko listoo le be n bulu, n hakkiloo ye minnu maa, n ka wo le fo teŋ. Bari doolu be jee faŋ, maybe niŋ live banta le, n hakkiloo be bula la wolu la. Minnu be ground to jaŋ, minnu be banta la, you know, they did very, very well. You know, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko they really wanted to help, but i maŋ a ke noo. Wallahi, n maŋ moo muta kuu la. Because feŋo maŋ n niŋ ali boo le. Feŋo maŋ nte niŋ moo woo moo boo le. Parce que miliyoŋo ye n tara daameŋ, dalasoo fanaŋ ye n tara wo le to, a daa be n tu la wo le to. So feŋo maŋ n niŋ moo boo le. Bari hadamayaa timmandiraŋo lem feŋo ti. Because niŋ i ye feŋo la diyaa juubee baake doroŋ, i ɲanta miŋ ke la moo ye faŋo, i te a ke la a ye. But thank God, n tambita wo chapter la le, alhamdulillahi rabbil alamin. N be moo bee tentu la, n be moo bee jayi la. Minnu be Angleterre, moo doolu be jee, niŋ n ye toolu fo jaŋ. Doolu be jee, i ye a loŋ duniyaa le maŋ taa, kuwolu maŋ taa wo ɲaama doroŋ. Doolu be jee, wandi kewolu lem. I maŋ ke n feŋ ti de. I maŋ ke n feŋ ti, i maŋ ke n feŋ ti, n baariŋ kewolu lem. But maybe a te diyaa la i la musoolu ye. Or maybe a te diyaa la i la family ye. But everybody that stand by me during this difficult moment, I'm really, really grateful. Really, really grateful. Thank you so very much. So, n maŋ lafi ka moo bee too fo on live because duniyaa le taata wo ɲaama, duniyaa maŋ koyi, ite moolu, Gambianolu tanoo, i ko i ko bii niŋ kaari buloo be ɲoo kono. I si taa jee i te wo to fanaŋ tiɲaa. Because tiɲaaroo ye wo le noo dadaaroo ti. Yaa, n maŋ n na kumoo fo ɲaamiŋ, i si taa saata wo ɲaamiŋ. N ko i ye keemaa je le, saa ka telefonoo kindi Fatima Jammeh le, kee te a bulu. A tara wo ye a ke miŋ kamma, wo lem baariŋkeyaa niŋ baariŋmusuyaa. Muŋ na ɲiŋ kewo bee si ke noo moo bee feŋ ti baŋ? O ɲiŋ musoo bee si ke noo moo bee feŋ ti, hani. Hadamayaa lem. Hadamayaa lem. Nte ŋa kewo soto, niŋ a lafita miŋ maakoyi la, a be a maakoyi la le, wo maŋ ke feŋ ti. Bari wo le ye a tinna n te moo doolu too fo noo la jaŋ. So, wo le wo ti, ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Kuma fulanjaŋo wo lem ko bankoo be koleyaariŋ baake. I ye a loŋ niŋ i ko i ye politikoo bula, and politikoo is part of your life, a buka ke noo. Anduŋ niŋ i ko i be ɲaakaasi la Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa la baake doroŋ, m bee le be a bataa kono. So many things have been going on and it's very, very wrong. Ɲiŋ bankoo feŋo bee le be seeririŋ. Ali commoditiesolu talaa moolu ye, ali ka ali taa ke la. Kuraŋo miŋ mu basic need ti, m be ɲiŋ diyaamoo miŋ faŋ na, seke janniŋ m be ɲiŋ live futandi la, i be kuraŋo faa la le. Wo le mu i la dookuwo ti. So, kuraŋo fanaŋ m maŋ a loŋ muŋ ne mu problemoo ti. Samaa kono suusuulaalu, kandoo, ɲiŋ samaa niŋ a be ke la dulaalu ka tara dibiriŋ ɲaama, ali ka general blackout ke NAWEC. And nobody is out there, none of the authorities is out there ka wo kuwo complain puru moolu ye i la basic need soto. Kuraŋo is basic need. It's part of us. We need it. The other time, nte ŋa n na 1 week ndugoo miŋ ke, n ko because niŋ samaa naata, waati doolu August samaa la ɲiŋ continuous naa, i te taa noo mari soto every day, ŋa n na ɲiŋ duga kendoo miŋ bee ke, ŋa a ke firijoo kono, it cost me a lot of money. I ye wo ndugalu bee je, bee be tiɲaariŋ, firijoo taata fo a defrosta, i ye wolu bee bondi, ite ye i fayi. NAWEC, ali ko m be ali bula la jee teŋ. Ali ko m be ali bula la jee teŋ. Ntolu la ɲiŋ siloo miŋ faŋ ali ye a dati teŋ, OIC fanaŋ. OIC project ko, ali maŋ n na siloo futandi, ali maŋ n na siloo bula. Saayiŋ wo mana doo miŋ ali ye a dadaa fo a pareeta, ali ye wo taa le, ali ye wo kuntu teema saayiŋ. Saayiŋ ɲiŋ sila doo miŋ moolu ka taa la sukuuloo la, ɲiŋ siloo miŋ fanaŋ ali ye a yele moolu ye, ali taata kotenke ali ye feŋolu taa, ali ye feŋolu bondi wo koto. Puru niŋ motoolu miŋ naa, na motoolu ye tiɲaa. Nte maŋ a miira Gambia authority soto. Nte ŋa a miira Gambia jaŋ saayiŋ kuwo miŋ be jaŋ daal wo lem niŋ i diyaamuta mansakundaa la karoo la, i ye naa i kumandi, i ko i ye naa i danku questioning la, i ye i arrest, i ye i sindi dulaa kiliŋ. I ye i la kuwolu bee jahasi i bulu. Ali maŋ dookuwo ke, ali ko moolu te diyaamu la. Dookuwo maŋ tara ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ko moolu te a fo la. Wo lem muŋ ti? Fo moolu ye diyaamu, moolu be diyaamu la because moolu pasita le, moolu bataata le. Ali moolu bee arrest, m bee taŋ danku, no problem. Nte, I am not even worried. I'm not even worried and I'm not scared. Kaatu Ala Mansa Tallaa miŋ ye i daa, niŋ i ɲanta sila la wo dammaa la. Apart from wo, hadamadiŋo miŋ ka i niyo jii. Hadamadiŋo miŋ ka i niyo jii, nte wo de maŋ sila i la. M be i horoma la le, ŋa i buuɲaa, bari n te sila la i la. Anduŋ laakira koomaa saatee i te jee. Niŋ miŋ faata fanaŋ, i bi taa le. Doo le fanaŋ, miŋ fanaŋ ye a tinna i faata, wo fanaŋ miŋ naa a be faa la le, wanda a be tara la jee le. Bari moolu bataata le. Ali kuraŋolu bula moolu bulu, ali ye cash power daa tarifoo daa lafaa. It's so too much. Nte ka 1,000 dalasi le saŋ noo, or 500 sometimes. Niŋ ŋa 1,000 dalasi saŋ saayiŋ, i ka 700 le dii n na. 500 pound, niŋ i ye wo saŋ, ko a ka boo fee le, i ye a saŋ 3 days doroŋ a ka baŋ ne. And you need all these appliances in your house to function. Ali ye kuraŋo taa, ali ye wo daa seerindi. Moolu be wo fo la koteke, ali naata koteke, ali buka kuraŋo bula moolu, ali buka light bula a ye mala. On and off, 24/7 on and off. Kunuŋ ntelu la jaŋ n maŋ light soto biriŋ 6 o'clock fo 2 a.m. Muŋ ne mu, ali be ɲiŋ fuelolu minnu suuɲaa kaŋ ɲoo koto teŋ. Anduŋ n na ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. Ali ye feŋ ferendiŋ domo Gambianoolu taroo to. Ali ye feŋ ferendiŋ taa Gambianoolu taroo to, ali ye a dii ali la dimbaayaa la. A te rest la. Laakira faŋo te wo to. A te rest la because ali moolu la, Youssou Ndour ye meŋ fo, ali la mbooloo. Atolu kiliŋ ka ali ye wo domo, ali niŋ ali la musoolu niŋ ali diŋolu. Puru muŋ? Puru muŋ? It's very, very sad. Ɲiŋ bankundiŋo miŋ ye a loŋ ko we are less than 2 million people. Taa Dakar. Dakar is even bigger than Gambia. Dakar is even more developed than Gambia. Dakar la president, niŋ ntolu ŋa wo soto Gambia, n be kontaani la le faŋ. Macky Sall niŋ a la kuwo bee, nte buka Macky Sall support. Even though ŋa a la musoo le like. Ŋa a la musoo like le because première dame la. A ye kuŋo soto le, a ye kala ke a faŋo la, a be a la kuwolu la. A be a la moolu maakoyi kaŋ, a be i sembentuyaa kaŋ. Bari Ala beteyaata le, n ko Macky Sall ka ate loo la taamu a daa te jee. Kuuroo be koyi la le sambi. February lem. Kuuroo be koyi la le sambi. Parce que ntolu bataata. Niŋ n maŋ a fo ko n bataata le ka wuuri doroŋ, ka mbeedoolu muta ka wuuri, sila wo doroŋ ne tuta jee. Bari ali kuraŋolu bula moolu bulu. Ali kuraŋo bula moolu bulu, alitolu niŋ ali la moolu, alitolu niŋ ali la dimbaayaa, ntolu le ka kuraŋo saŋ ka a dii ali la. N ka ali la essence olu saŋ ka i dii ali la. Minister bee, from A to Z. Gambianoolu la taxpayers money, wo le ka alitolu bee samba. Ali te ali la ɲiŋ per diemolu miŋ be la, ntolu lem. Everything bee ntolu lem. Fuwaaroolu le be faa la doroŋ, fuwaaroolu le be tu la fuwaareyaa la, fuwaaroolu te jaara la dulaa soto la, lopitaanoo to boori te jee, siloolu maŋ beteyaa, karaŋo n te wo fo la, agriculture n te wo fo la. Alitolu niŋ ali la dimbaayaa, niŋ miŋ kuŋo ye a dimi, ali ye wo fly, a ye taa. Niŋ opportunity miŋ sotota scholarship, ali ye a talaa ɲoo teema. Fuwaaroolu diŋolu be kara, i be intelligent ko mu i maŋ scholarship wolu faŋo soto. So ali lafita ŋa ɲiŋ bankoo bula ali bulu, ali ye a subu kuu ye talaa, moo te diyaamu la. Ali ye sii moolu niyo kaŋ, moo te feŋ fo la. Of course, we going to talk. Parce que niŋ alitolu te a bula la, ntolu fanaŋ te a bula la. Anduŋ moo bee maŋ ke diyaamulaa ti. Because Ala ye duniyaa daa wo le ɲaama. Doolu be jee deyita le, doolu be jee they are the mouthpiece, doolu be jee they have to talk, doolu be jee moolu ka i lamoyi le. Ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, n buka naa nendiri la jaŋ. But what is wrong is wrong. What is wrong is wrong. Bakary El Tarawally, ne kontoŋ n na brother. Exactly. Fondsolu ye wo embezzle le fo a banta. Silaŋ kodi faŋo te i bulu. Silaŋ kodoo kodi le te Gambia mansakundaa bulu. Definitely. It's very sad. Alitolu niŋ ali ɲaa niŋ ali la ɲiŋ moto betoolu, ɲiŋ Pradoolu. Nte faŋo mi, no, no, no. This is very sad. And ali maŋ naa remorse le soto wo la. Niŋ moo mutata ɲiŋ National Assembly, niŋ i ye minister wo minister ɲininkaa, miŋ diyaata wo ye, wo be wo le ke la. Wo be wo le ke la, a be wo le fo la. A jaabiroo ɲaa, a ye a sentir ɲaameŋ, a be wo le fo la, because alifaa te jee miŋ be wo minister faŋ control. Bankoo faŋo miŋ ye a loŋ ko, bankoo miŋ ye a loŋ ko, alifaalu minnu ɲanta diyaamu la, wolu be deeriŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu dindiŋolu te diyaamu la? Because we are feeling it more. Because maybe alitolu, comme alitolu la everything be ntolu le ka a ke ali ye. Bii nte faŋo niŋ i ka per diem, fenkoo, not per diem, niŋ i ka allowance dii n na puru n na suwo kono, n na domestic whatever. Ŋa muru koteke n na essence o n buka a saŋ. Everything is coming from somewhere. Why would I care? Because i be a fo la le fuwaaroo le, i meeta fuwaareyaa la le, let them cope with it, i meeta cope la le. So ali a try, ali ye Gambianoolu, ali ye balafaa Gambianoolu ye. Moo kiliŋ fula ye loo as a minister, ali ye loo, ali ye Gambianoolu faasaa. Ali ɲanta guilty la le to drive in those Prados. Ali ɲanta guilty la le ka lampoolu mala alitolu faŋolu yaa 24 hours. Doolu ye bunjaŋolu loo sisaasi. Taa Dakar. Minister doolu ye bunjaŋolu soto le fo Dakar. Aduŋ biriŋ i maŋ ke minister ti, i maŋ wo bunjaŋo soto. So ali ko n kana wo question. N be a question la le because biriŋ i maŋ ke nuŋ feŋ ti, n maŋ wo je i bulu. Aduŋ fanaŋ i te public office taa la, i ko moo te feŋ fo la. Ali te public office olu mara la, ali ko moolu te ali criticize la. And you are doing what all it takes to be criticized. I'm telling you, Bakary El Tarawally, Jarai Fayinke, m bula i ye a moyi. M bula i ye a moyi, i maŋ kulu ite. Nonsense. So nte maŋ miŋ understand, wo lem ɲiŋ balafaabaliyaa ti. Bankoo be koleyaariŋ baake le. Bankoo be koleyaariŋ baake le, niŋ doolu daasaama te kontoŋ na, niŋ doolu kontoŋ te siima na, kuraŋo te soto la, jiyo te soto la. Jiyo. 7 years of Adama Barrow la mansakundaa, jiyo mu Gambia ye problemoo ti still. Sankun Siŋaate, say it again. Because moolu le maŋ bankoo le kalaŋo loŋ. Businessolu te move la. I be businessolu, i be a try kaŋ, businessoo te move la. Because moolu le maŋ kodoo soto puru ka businessoo, ka ite faŋo ka i patronize. Bankoo le be koleyaariŋ, moolu be i miira la i be miŋ domo la. Moo doolu jiyo faŋo, niŋ i taata ɲiŋ santoo to, doolu ka taa jiyo bii le more than how many kilometers i niŋ sareetoolu. Muŋ na wolu be i kuu noo la le i ye seneyaa, because niŋ i ye jiiriŋo miŋ samba naŋ, i ko i ye tabiroo ke wo la, i ye kuuroo ke wo la, i ye i diŋolu kuu wo la, ali ye i miŋ wo la. Ali te extraordinary feŋ doo ke noo la a la, doolu ka i kuu le once a day. Once a day. Anduŋ misilimeyaa niŋ seneyaa le taata. Jiyo miŋ faŋo, nte miŋ ye nte jaaka, jiyo niŋ kuraŋo is the most important thing. Ali se miŋ dii noo moo la, ali maŋ wo faŋo ke noo. Jaara, n na musoolu, nte ŋa n daa le bondi wolu la kuwo to. N na musoolu, ŋa n daa bondi because I'm very, very disappointed. Bari i ye a loŋ m bitaŋolu be jee le. M bitaŋolu be n na musoolu kono, aduŋ i ka malu n na le. But what is wrong is wrong. Despite ŋa a loŋ niŋ i denta, what is wrong is wrong. Ɲiŋ motoolu, these Prados are so, so very, very expensive. Ite mu naŋ ti, ite ka constituency miŋ serve, wolu faŋo puru i ye domori problemoo lem. Ite a Prado borindi, niŋ i futata i ma i ye weeroo jindi domandiŋ, i ye i buloo wulindi, waraŋ ite be weeroo faŋo jindi la. Wo esensoo faŋo ntolu le be a saŋ na ŋa a dii i la. Bakary, alitolu miŋ be taama dulaa, niŋ alitolu le wuurita kaasi fo wala. Wo to ntolu miŋ be jaŋ, ntolu wo ɲanta faa, nte wo saayiŋ n ka Sniper le ɲini ŋa a miŋ. Sniper, ŋa a miŋ. Parce que m maŋ understand. Moo le buka ɲiŋ saati bankoo understand noo. Fereŋ, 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 moo bee keresoo be bandiŋ, balafaa te kuwolu kono, miira te kuwolu kono. Hani a tara nte ko n na musoolu tooɲaa le, i ɲanta le i ye moto kendoo borindi, i ɲanta le i ye clothing allowance soto, i ɲanta wolu bee soto la le. Esi Fani Allen, nakam, yaa ngi fay, namm naa la. I ɲanta wolu bee soto la le. That is, wo ɲanta le. Bari i ka bankoo la keeɲaa le juubee. Ntolu, we are having a new democracy to nurture. Miŋ bee keta jaŋ, moo bee ye a je le. N ɲanta le fo ŋa Aunty Sukai Dahaba la saŋo foloo kontoŋ to the entire UDP, from the executive to the last person of United Democratic Party. A hero has fallen. And wo le mu tooɲaa ti. A la kuwo balafaa warata baake. A la kuwo balafaa warata baake, a niikuyaa warata baake. So niŋ i ye wo miira, wolu la wo pain doroŋ na doroŋ, Yaya Jammeh la mansakundaa, ite nana tawo, hani bii a dimoo te bo la i bala. Moolu la moo kendoolu miŋ ye i inject jee, i ye poisonolu dii i la, i be faa la le. As time goes on, they're going to die slowly. Billahi. So niŋ n naata Adama Barrow je, a ye wo moolu le embrace. A balafaa warata le. A balafaa warata le. Because ate ye minnu embrace, wolu le mu ate faŋo jawoolu ti. Bari, ali n kana koronto, ali ŋa sii ŋa a jiibee a niŋ ɲinnu be labaŋ na daameŋ, nte le fanaŋ ŋa wo fo ali ye. Ali ŋa sii ŋa a jiibee a niŋ ɲinnu be labaŋ na daameŋ. I te labaŋ kuu la, a maŋ possible, parce que i diyaata le puru ka Gambianolu, majority of Gambiansolu ka i niyo kuyandi. I diyaata le, a ko a la maaɲolu le mu, puru a be electiono win la ɲaameŋ. N laata wo luŋ ne ko politikoo nasitita le. M maŋ a ko ŋa baraka. UDP ye bataa miŋ bee ke Adama Barrow nooma, a ɲinata a la overnight. Bari ali ŋa Ala seyi je, Ala niŋ sabarilaa loŋ. Ala niŋ sabarilaa loŋ. No, jaare fayinke, ɲiŋ kuwo diyaamoo maŋ siyaa. Ɲiŋ namusolu saayiŋ niŋ miŋ diyaata Adama Barrow ye, a be wo le ke la de. Itolu ye muŋ ne soto i be Adama Barrow condemn la miŋ na? I ye muŋ ne soto i be Adama Barrow condemn la miŋ na? Nte maŋ bala i ye, comme ŋa miŋ fo, i ye clothing allowance wolu dii le, i ye feŋolu create, i ɲanta wo soto la le. They supposed to look good. They supposed to drive in at least a beautiful car. Not even luxury. Not even luxury, but they are supposed to have a good car. Bari Prado, ɲiŋ Gambia mansakundaa wo ye a ɲaa sika a la Prado doroŋ ne kaŋ, maa kote te itolu bulu. And Prado is so expensive. So alitolu ko minnu faŋ ka grants dii Gambia la, wolu te i dahaa la, i be i dahaa la le. Minnu ka grants dii Gambia la, i be i dahaa la le, because i te moolu maakoyi noo la minnu ye a loŋ ko i maŋ i je bataariŋ. I te moolu maakoyi noo la minnu je maŋ tara bataariŋ. So wo le be jee, wo le be jee, i ka ɲiŋ bankoo la kodoo niŋ a naafuloo kasaara ɲaamiŋ. Wo niŋ moo woo moo ye maybe 1.5 million motoo saŋ, the other kodoo miŋ, million doo miŋ tuta jee, i se wo ke noo i la community le. I se wo ke noo i la community le, i ye i la community develop. There are lots of things. Ɲiŋ kuu jamaa i ɲanta wo le ke la i la community ye. And they are looking up to you because i ye i la kartoo le dii i la. They have hope in you. Moo ye a la kartoo sika, a ye a dii i la. Jikoo le ye a tinna. M maŋ a fo ko ali ye moolu maakoyi individually. Bari ali se moolu maakoyi noo le collectively. Ali se community maakoyi noo le. Lopitaanoolu ɲanta siyaa la Gambia le. Marseolu ɲanta soto la Gambia le. Schooloolu ɲanta soto la le. Daara ɲanta soto la le. Bari daara faŋo, taa i ye a jiibee, there are some videos I came across at TikTok. Wallahi, n kumboota le. Wo daara, ali ko i be Gambia le, dindiŋolu maŋ domoroo faŋo soto, Alkuraanoo faŋo i be a muta la ɲaamiŋ i ye a karaŋ, wo faŋo i maŋ a soto. And ntolu ko ŋa religious minister affair soto ɲiŋ bankoo kaŋ. I ka wolu joo mune la? Because i maŋ tara dookuu la. Ɲiŋ religious affairs minister or whatever, ate ɲanta le a ye taa round la Gambia schooloolu bee niŋ Gambia daara. I la bataadaa mu miŋ ti, i ye i maakoyi. Saayiŋ miŋ ye nte jaakali Gambia, i ye haftaanoo duŋ, i ye tasaba, i ye baakataŋo muta. Niŋ moo le ye miŋ fo, inshallah, niŋ ntolu doolu wolu fintita, niŋ n na ɲiŋ kuntiɲoo kotoo la, astafurlahi be fo la, i te pare la n juubee la. Baawo i ko misilimoo le ti. Bari niŋ i siita domandiŋ i ye i miira doroŋ, i be a loŋ na ko ite la misilimeyaa faŋo be laariŋ mintoo maa faŋ. Kaatu Ala ye miŋ faŋo fo ite ye, ite le faŋo, ite ye palaasoo miŋ faŋo mara, i ɲanta miŋ faŋo ke la jee, i maŋ a ke. Kickbacksoo. Gambia le tuta fo balafaa. It's very, very sad. I se ɲiŋ kumoolu fo le fo saŋo ye baŋ, fo sandoo ye naa ye baŋ, fo sandoo naa ye baŋ. A te baŋ. Because balafaa le maŋ soto. Hiinoo maŋ soto kotenke de. And there are many people in this country, minnu ye a loŋ ko they are suffering. Bari niŋ i siita hani ɲiŋ, hani i taata sii Kairaba Avenue doroŋ, i ye place kiliŋ muta jee, i ye koona jee, i ye sii. I ka motoolu minnu, i ka fankamaa miŋ je a ka tambi, i ka motoolu siifaa miŋ je a ka tambi. Nte ka a fo le hani, bari m maŋ a miira m be Gambia. Luxury cars, motoolu minnu ye a loŋ ko they are costing millions and millions and millions. Wo moolu bii, puru i ye taa, i ye fuwaaroolu maakoyi, problemoo lemu. This is what we voted for, 2021. It's very, very sad. Ali ko ali maŋ lafi Mandinkoo ye tambi, tribalist. Ali ko ali maŋ lafi, boro be a fo la m maŋ lafi Suruwaa ye tambi, m maŋ lafi Fuloo ye tambi ɲaato. M maŋ lafi. It's not about tribe or miŋ tambita. It's about mansa miŋ ye a loŋ ko i tambita le, i ye Gambia diŋolu la hiinoo soto. I ye balafaa soto Gambianoolu, you are caring, you love this country, you safeguard this country jealously. I ɲanta ɲiŋ bankoo muta la le, i ye a safeguard jealously. Kuu kana ke Gambia diŋolu la. Bari suuɲaaroo niŋ rape miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, suuɲaaroo, rape, kidnap, nte kidoo le faŋo bota. Kidoo faŋo be moolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ ne, minnu ye a loŋ ko is private kidoo. Bii niŋ moo dunta ɲoo la faŋ, waraŋ moo ye kuu ke i la, waranto moo ye suuɲaaroo ke, whatever, i ye a muta teŋ, i ye a samba police. Janniŋ 1 week, i be a je la siloo kaŋ. I ko haa, i ye a loŋ luwaa meseyaata le, luwaa ko teŋ, nte maŋ feŋ ne understand jaŋ. Thank you, Cissé, Cissé J Sumal. Thank you. Because nte wo Namsoo la kuwo, Ala ye a loŋ, nte wo kay, nte daa le tuta yeleriŋ. Nte daa le tuta yeleriŋ. Niŋ n ko Namsoo la kuwo maŋ kijoo fara, I'm lying. DJ Fireman, fay naa la lu bare, bare, bare. Nama naa la, si loo nekk, yaa ngi fine. Nte jaakalita le de. Bankoo miŋ ye a loŋ ko if you come to food commodities, problem. And I came across one letter. It's from Majum Estate. Adama Barrow la Majum Estate. I ko i la buŋolu miŋ be fo Kanifing ne, mba ŋa ma koridaa ɲiŋ be Kanifing ne. I ko i ye buŋo bondi from luwaasoo from 4,000 to 7,000 dalasi. From 4,000 to 7,000 dalasi as a president. Ite ko i ye balafaa soto ɲiŋ bankoo moolu ye. Tooɲaa la, it's your private entity or private whatever. But nte ŋa a miira ko mansa ɲanta le ye i la moolu maakoyi. Ite ɲanta estate olu faŋo loo la ye moolu so a la saayiŋ. Ite feŋ feŋ be luwaasoo la i la any property, ite ɲanta wo maarii so la wo la. They cannot afford it. From 4,000 to 7,000 is a big gap. Jaaree Saane, ŋa i kontoŋ, n faŋo la, n faŋ kotoo ma. N ka n faŋ kotoo ma, boroŋ Angleterre, i be ɲaadii? I be fine rek. N diŋo le, Yaama Baro. Yaama Baro kuluuta le, niŋ a ye n je daadaa a ka n kontoŋ ne aniŋ horomoo niŋ buuɲaa. Haa. So, wo le be jee, Stone Circle. Haa? Stone Circle, i niŋ Jaaree Fayi ke la naam, i ye a je le ɲiŋ naam kuwo. Ala ye a loŋ nte buka lafi ka jamfa jee, because naam soolu, they are old enough, they are mature enough doing what they want to do. Anduŋ ŋa a je le ko motoolu naata le, anduŋ ŋa a miira i ye motoolu dii la. Ŋa a miira ko i ye motoolu dii la le already. So, niŋ n diyaamuta jaŋ fanaŋ, n be time le jani la. Let's talk about issues miŋ ye a loŋ ko n si a fo noo moolu ye a moyi. Because ɲiŋ maŋ moo je miŋ ye wo motoo reject. I bee le ye wo motoo taa. Right? Fine. So, saayiŋ itolu, i niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu be ke la ɲoo ye ɲaamiŋ National Assembly, n si sii ŋa wo juubee. Because niŋ i ko moo ye ko a kana ɲiŋ ke, bari ite fanaŋ ye miŋ ke duŋ? I ye a loŋ niŋ a ye wo fo ite, a ye i pin down wo to, ite te feŋ soto la i be miŋ fo. Baba Yangs Drame. It's true, it's 90% increment. Ŋa a je le, I saw the article. Because nte, I don't say things that I don't see and things that are not factual. Or kuwolu miŋ maŋ leela. I saw it. It's from 4,000 to 7,000 dalasi increment. So I think it's starting in January. So that was a notice. President ɲanta ŋaɲaa la i la moolu la le. I ɲanta balafaa la i la moolu la. Nte maŋ a fo i maŋ balafaa soto. Bari nte ŋa miŋ miira wo lem ko, i ɲanta le ye sii ye ɲiŋ bankoo assess kuu ke baŋ. Institutionolu bula i nooma. RVTH miŋ faŋo be i bala jee, i buka taa jee. Ɲiŋ army barracks o miŋ bee be Gambia, Adama Barrow, i buka taa jee, ka taa i jiibee. So saayiŋ, ite ko n kana feŋ fo i ma. I ko niŋ i ye feŋ wo feŋ fo, i la moolu le be Facebook, minnu ka moolu call questioning la. Nte wo de niŋ miŋ be n kumandi la questioning la, i si a loŋ ko m mu Gambia diŋo le ti, aduŋ m maŋ sila moo morondi ɲaa, m be tooɲaa le fo la niŋ Ala. Ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ, niŋ ite la poosoo be ɲikindiŋ a be faariŋ, moolu la poosoolu maŋ tara faariŋ. We are hustling every day to sustain our family. Nte, I'm a single mother. I have this whole compound to take care of. A kontoŋ siimaŋ daa, saamaŋ daa, cash for water, my Wi-Fi, n na dindiŋolu la schooling, everything is on me. So you think it's easy? A maŋ easy. Hani alitolu faŋo, minister faŋo, niŋ ali ye ali la musoolu tu suwo kono, ali taata taamoo la, ali maŋ tara sukiyaa, ali koridaa bula i bulu, just for 1 month, ali ye a jiibee. I be kumboo la ali ye ne. It's not easy. Ɲiŋ domoroolu faŋo, commodities olu, they are just escalating. Because Adama Barrow ye moolu la business olu ye compromise le. Because niŋ moolu ye karitawo dii i la, i niŋ i ye miŋ fo, i be wo le ke la. O i niŋ i ye kuyaa. Ite duŋ feŋ feŋ duŋ mu United Democratic Fracture ti. Ŋa a miira wolu saayiŋ ye a loŋ i faŋ fee le ko, alitolu daa te geemoo ɲiŋ kono. Ɲiŋ institution miŋ bee be Gambia, they are corrupt to the core. NAWEC. NAWEC. Niŋ i ye a noo i ye i la samatoo duŋ i ye taa NAWEC nooma. Moolu be bataariŋ baake le. Niŋ i taata moo doolu juubee kooloolu, i la jonkoŋ kono i buka jii tara jee, i ka bidoŋo le tara roodi. I ye taa dulaa doolu fanaŋ to, suu doolu kono, like kootuwolu, Bijilo, some parts of Bijilo. I've experienced it. Jiyo faŋo miŋ mu jiyo ti kombo teema, jiyo te soto la. Ite be siiriŋ State House, jiyo mina, i la ministeriyaa jiyolu be bori la, doolu without light, they have solar, doolu generator, doolu without jiyo, mennu la ɲaadi. Niŋ electiono siita, ali ye kareeroolu bondi, ali ye i dii musoolu la. Ali sorry, ali sorry, i ye a je le n ka miŋ fo. Kuraŋo kimi kama teŋ noŋ de, jumping lights. Ntolu be wo le kono de, jumping lights. Niŋ a naata a ye taa, niŋ a naata a ye taa, niŋ a naata a ye taa. M be ɲiŋ ne kono. M be ɲiŋ ne kono. You cannot do nothing absolutely in this country. Fo i ye paree, i niyo maŋ kuyaa jee. Haa, i niyo maŋ kuyaa jee. N ka i niyo maŋ kuyaa jee. And another thing is, na, I have a personal issue with someone. Anduŋ nte, m buka lafi ka naa Facebook, ka naa niŋ moo la personal kuwo fo Facebook. Bari m be message o bula la a ye jaŋ ne, because